ta thông bông ya chứ xây nâng ngọc ta thiên dựa là vì nị nó thông nên nó xây nó tông cụ xây lá vai nó xây nó cô ya ta nên ngọc nị nị nhá nị lê nà yu xì thì khai vì nị sư đề miêu a chế tỏ cầu nị bố đá tà nó hoa sáng trong đó ta mát là gây xa thì à xuyên nị vai và đuyên cả lạ ngã sĩ nè khuẩn bè miêu ngã sĩ khuẩn bè nhau có sát điên bì khuẩn lệ suy nê bó mạ phí tê tuệ nó mô đá tà tông dì nè phía gà rô bì đó suy nê vang gô khuẩn lệ giam nè nó mô đá tà bó mạ ế rá hà đô ế mạ lạm bụ nó mô đá tà Arahato Namo Sambho Namo Tassa Bhagavato Arahato Namo Sambho Dhamma Sakissa Diya Swini Wai Mimian Jare Swini Jare Dha Pinya Tupo Jangwe Mimian Swini Male Pinya Yara Namo Yin Mami mẹ mẹ suy nguy yên Pinyà Yes, he can go in Era yam mẹ dìa mẹ Mẹ lên nha mẹ phụ nhìn mẹ nèm dìa dìa Adiga Sama nha Adiga bà lì dìa kô nè dì yê Kalea nà bù dù dì Sù la dò rà mẹ phía dà adiga vè Dà mẹ sama nha Chạy tà mẹ lù yà Phụ nhìn bìa rà bà rè Chạy tà mẹ bà Tù dò hò bốc đà bà vò rà nà xì rè สาวกะปวารณาชีธรรมะระบานะคุพุทธปวารณาให้ไจตะเมงาผีเมดาบวชพุทธปวารณาขอเลยไจตะเมงาผีเมดาพุทธปวารณาสาวกะปวารณาไจตะเมซี้ผีเมไม่ซี้ผีดาสาวกะปวารณาขอพุทธะเนี่ยสาวกะเนี่ยไม่ดูกูเลยพุทธะก็เสบ้าธรรมะบุสดีดีอลงสงดีเลยสาวกะอลงสงไม่ดูกูเลยพุทธะขอทะลุเนเนซี้ท่าดาลิโกผีดา แล้วกูไม่ซีนน่ะเลยชิมเลยอ่ะไม่ซีนน่ะซีลงไปแล้วไม่ผิดน่ะกูเลยเอ้าซีดาผิดมั้ยฮะอะกูတော့โหโหแบกก็โหเต็บเล็ดที่มาโหยังก็ไม่ได้เลยโหเปลี่ยนซีดิดาแม้กูลอลุเสร็จดีมาคงแท้มาตะคูชิเนี่ยแหละไอ้อย่างผิดชินไล่มาแล้วคงแท้มาลาตินนี่เลยบะดูอุษาเราไม่ดีกูเอ้อเนเนผิดชินไล่มากูคงแท้ก็สาเว้ผิดชินมั้ยอ่ะโหแบกก็ดีมามะกันเลยอ่ะดีมาออกก็ปกก็ไม่ได้ก็ห่ามาเลยกูเลย ยกไปเดียวทายเมย์สุบลุมาจิโลเมียวดิมดิมาเสียรอชินเปียอะไรยูซีโซชောက်ถ่ายไปดิเนี่ยนวากันมาอีอธิเบกโกชินปะไปอ่ะสรุปสุดาชิคันเลยเอาดิเนาะนวากันมาสรอะมุงซิ เอออะไรก็ขอเลยนวากันมาลูกขอเลยตะคุเปียๆมั้ยเนาะอศีพยาวัตถุเงินไปเลยนวากันมาอหลุบาอีสุยไอ้ที่ยังหลุบาไม่รู้อมุสิกก็หลุดาดาမျိုးไม่เอานั่นเลยเนาะหลุยินดีโลชื่ออะไรหมอๆอศีพยาวัตถุเงินหลุบาเลยอศีพยาก็วัตถุเงินหลุบาเลยนวากันมาด้วยสุยอศีพยาป่าอ่ะวัตถุเงินหลุ โอเคเปียสีมาเอเซซอเอเนทาบาเรอศีพยาอโลชีเดอะคาเกเปียแทงกะเอเซดะบิต้องคําบัดดายะเลยนวากะมาซีเซนเปียวโลไม่เอาบุนั่นเลยดาเปียวละอ๋อนวากะมาซออกุนลุงย่อเชดวอลิเมอมุซิเวตีเซนไม่เอาเวดะนวากะมากะนวากะมาซออมุซิเปียวละบามุซิเลยดาลาเมเลจ่องมุซิละยะมุซิละเซงกามุซิละเอเอดาเวเอดาลู หลุไม่ปกหลุเดี๋ยวพอได้ก็มาเลยล่ะไม่ล่ะนวากันมาอมุสิหุบดิเลยอ้ออศีพยาลวยเตชิมาตัวนวากันมาอศีพยาก็เยซูบีดีนวากันมาหลุบาได้อ่ะวัตถุเงินวัตถุเงินป่ะมั้ยนวากันมาวัตถุเงินหลุบาได้อศีพยาลวยเตชิมาแก้พยาแทงก็เอเซเดปิสิโกต้องแข่งลงมาดาบีเนี่ยหมดได้เงินไม่แก้อูนวากันมาซั้นๆซินลောက်หลุนิสนัยโกเลยရှင်พยาไปอ่ะอ่ะหุบดิไม่สู้ไว้ล่ะเลยแต่ซี้ท้าซินเนี่ย
အခုအများဖြင့်ဒီဟိုဝါလေကျွင်းလာဦးမလေကျုံတွေကထွက်မယ်ဆက်ဆင်းကြီးလေးစပွေးလေးကင်ပြီးတော့ရောစင်ပဲပြည့်ထုတ်ခဲ့တချို့ရှိသေးတယ်လှုပ်ဆက်နေတယ်လေရှိတယ်လေဟမ်ဟိုကျုံကစံကလေးဆူလိုက်တယ်တချို့ထွက်လိုက်တယ်နောက်စုတွေနောက်တောင်ထွက်လိုက်တယ်ဒီလိုလှုပ်ဆက်နေတယ်လေရှိတယ်တခိတိအမှန်ရှိသလိုဘယ်မှမဆိုအစစ်ရှိရင်အတူရှိတယ်စူပြီးလှုပ်ဆက်နေတာရှိတယ်နောက်အခုတော့လူနင်းပြောမှာပါဆက်လုံလို့ဆက်ဆင်စင်းကိုသတိထားတော့စံကတိတက်စီပြီးစပိတ်ထဲမှာထည့်လိုက်တာနဲ့ရဘူးစံကတိဆွန်းလိုက်တော့မထည့်ရဘူးဆက်ဆင်စင်းပြောပြမယ်လုံလူနင်းပြောပြမယ်ဇနကာပြီးဝန်သားဆရာတော်ကြောက်မှာစံဟန်900ရှိတယ်ဟိုဟိုခေက900အဲ့ဒီမှာဟိုးသူတို့ကနေတွေကကျင့်နေတွေကသင်္ခါတရားကြောပါဗျာဆန်းဆန်းစည်းလုံးမလို့ပြည်တယ်ဆန်းတယ်လုံးလို့ကြတရားသင်္ခါတရားဒီကကနဲ့ထွက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာသပိတ်လေးပိုက်ပြီးတော့ကျဉ်ညူခွေရတယ်ဘေးကကဲပြရတဲ့ပါတယ်တောင်တွေနဲ့တပါအဲ့ဒီသင်္ခါသပိတ်မှမထရဘူးကဲပြရကြီးတောင်မှထရတယ်နားလေနော်ဆန်းဆန်းစည်းသင်္ခါသပိတ်မှမကြောက်ဘူးနော်အခုလုံးဆွဲလိုက်ရလိမ့်မယ်စံဃာကဒါမျိုးမရဘူးအဲ့ဒါနားလေဘုလို့လေအခုအများဖြင့်ဘာလို့နေကြလဲတကမန်းလေစံဃာသပိတ်မှာပဲထေကြတာမဲမစစ်တယ်အခုလုံးဟုတ်တယ်မဲမစစ်မလို့ရဘူးလေဆက်ဆန်စင်းညနေတော့မှရဟန်းနေပါဆိုင်လေမဟုတ်ဘုန်းကြီးတို့အခုလာခဲ့တယ်ဟိုဆက်ဆန်စင်းနောက်ထားစားစရာတခုအခုညနေနေလွေးတော့ပြီအခက်ခဲလို့မရဘူးဘယ်နဲ့ဟာကြီးစားကြောင်ညာနဲ့ကဲခလို့ရမလားနောက်တစ်ခုပြောမယ်ဖုန်ကြီးအခုကဲတာကြီးမနေ့တောင်ကမနေ့တောင်မှကဲတယ်စားကြရတယ်ဖုန်ကြီးလဲလဲမထီဘူးဒီလိုလုပ်တာဘာကြောင့်ဒီလိုလုပ်ရတယ်သတိထားပါလဲနဲ့ထီလို့အကဲခံလိုက်တာနဲ့ဒီကဲထတာအခုလုံးဆွဲလိုက်တော့ဒီနေ့တည်းလုံးမှာထားလို့မရဘူးလဲနဲ့မထီခုနကပြောဆိုလှူတယ်တကယ်နဲ့ဟိုကိုရင်နေကဲရင်တလားလေးစားလို့ရတယ်အကဲခံလိုက်တာနဲ့ဒီနေ့ဆွဲလိုက်တော့သတိထားတော့ဖုန်ကြီးလုတ်တာမြင်မယ်ဟာတို့ပစ္စည်းဘာလို့အကဲမခံတာလဲဒီလိုမလုံနဲ့ဖုန်ကြီးတော့မဝင်းကြီးရှိတယ်ဒီနေ့အကဲခံလိုက်ရင်ဒီနေ့အကုန်စားမကုန်ကြီးဆွန်လိုက်တော့တခါတည်းအားလဲအပြက်ဒါမဲ့ဟိုကိုရင်နေတဲ့ကြောင်စားလေးတကလိမ်မလို့စိမ့်ချိုင်းတော့ကဲလို့ရတယ်နော်ဖုန်ကြီးမတော့အပြက်ဆွန်လိုက်ရမယ်အခုဒီလိုမဟုတ်ဘူးဖုန်ကြီးအကဲမခံဘူးစားစရာတွေကိုဒီလိုလုံးလိုက်တယ်ရှားထားခဲ့တယ်အဲ့ဒါဆိုဖုန်ကြီးအကဲခံတာမဟုတ်သေးဘူးလေဒါဘေးရှိမဆိုကိုရင်လေးတွေလာကဲလို့ရတယ်ကြောင်စားလေးတွေလာကဲလို့ဒါနဲ့လေနော်စားကြဘူးညနေကဲလို့မရဘူးနော်မနေ့တော့ကဲလို့ရတယ်နော်ဒါမဲ့မနေ့ကဲတာခိုင်းလေဒီလောက်စားကြအများကြီးကိုတဲတဲနဲ့လွှင့်ပြမယ်လေမနေ့ကမနေ့ပါတယ်လေစားကြတယ်တဲတဲနဲ့ဘယ်လိုလုပ်ကုန်မလဲအဲ့ဒါကဲခံလိုက်ရင်သွားပြီလေအဲ့ဒါကြောင့်အေးယူလိုက်ပြီးပြီမမနားလေတော့ဘုန်းကြီးပြောတော့ဗောလှူတဲဖို့လေးလို့တယ်အဓိကလှူတဲဖို့လို့တယ်ညနေဆွန့်ဆင်းစင်းသွားသပိတ်ထဲမှာသွားမထည့်ပါနဲ့ဒါလုံးအဲအလုံးမတည့်ရင်သင်္ခါလေးအပဲဆင်းသွားတယ်လေကိုဟာလေးဟိုလူရလူတဲ့နေရာမှာသင်္ခါသီလဖြည့်ဆင်းအောင်လုပ်တယ်လေမကောင်းဘူးလေတာရှိခံအစအစာမြောက်ကိုကဲလူပုံစံအခုနာပြောခဲ့တယ်လို့တာရှိခံအစအစာမြောက်ကိုကဲလူပုံကဲလူကလည်းအကဲမခံရဘူးလေဟမ်သင်္ခါတွေဆန်လူပါတယ်ဒါလူပါလေလူထားပြခဲ့စီလူပါတယ်ထားပြခဲ့ရတယ်လေအကဲမခံရင်ဒီမှာဖုန်းကြီးကြောင်းကကဲပြာကူဒီလို့ခေါ်တယ်ကြောင်းဆောက်တဲ့တွေကပါတယ်ဒီမှာကဲပြာကူဒီကရောမာဒီအဲ့ဒီမှာအကုန်လုံးသိမ်းထားလိုက်ရတယ်ဆန်တော့ဟိုစားစရာတွေရောကဲပြာကူဒီလို့ခေါ်တယ်အဲဝင်းကြီးပြောရင်လည်းဟိုပေရှည်သွားလိမ့်မယ်အများကြီးလက်ပေရှည်တော့ဝင်းကြီးကဒီလိုလေနားမမလဲတာအဲ့ဒီကဲပြာကူဒီလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကိုအဲ့ဒီမှာသိမ်းထားလိုက်ရတယ်နားရည်နော်အိုးတချို့ပြောကြတယ်လေဖုန်းကြီးမငါပြောသေးခိုင်းတခိုင်လိုက်တွေးထားတာမြင်လို့ဟာဒီဖုန်းကြီးဝင်းကြီးဆောင်လို့ပြောတယ်လေပြောသေးအခိုင်လည်းတွေးထားတယ်ဒါဝင်းကြီးသူနားမလည်လို့ဆိုင်းစီလေးထားမယ်လေပြောသေးအခိုင်တစီထားမယ်ပါဖြစ်လေဒါကဲပြာကူဒီဖုန်းကြီးကဲခဏမှမဟုတ်တာအဲ့ဒါကိုရင်သိမ့်ထားတာလေအဲ့ဒါကိုရင်တွေကလာတယ်ကဲတယ်ဆိုသုံးရတယ်လေအဲ့ဒါဝင်းကြီးမတောက်တော့ခေါင်းနဲ့မတဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီလိုဝေဖန်တာရှိရဲ့ဘာမှန်းလည်းမသိတာအဲ့ဒါကြီးလေပြောသေးတခိုင်တွေးတာပါဖြစ်လေဟင်စေခိုင်တွေ့ပါပြီအခုမနေ့ကညာတခိုင်လာလို့ပြေဖုန်ကြီးကဲမခံဘူးလေဒါကပြီးပြီလေပါလေညနေမတော်မလုံးနဲ့က
แก้ไขไม่เอาตาชี้แก่ลูกแก่มุดดีใจไหมดีใจโชว์รูปเยอะไม่เอาสีป่าโตสีสีไม่เอาแก่ลูกนี่แก่ปีนี้ก็รู้ที่สูบไม่เอาลูกสูงเนี่ยลูกแก่เล็กแก่ตัวนู้นไปจูชี้เหรอสีปีนี้ปีจ้าปีบ้านยูเดียร์ชาวไทยไปดีโฮดีเลยกูฟังจีเด็กแก่ปีนี้ก็รู้ที่มีชีวิตแก่ต้องมาแก่บุษาเลยสีป่าเรสีตัวมันก็มาชีเลยบิดาสุดละมีโออายุมีโออาศัยมีโออายุมีโอเรื่องบิดาขอเลยอันนี้บิดาป่าเราโอ้พงจีกูเรนจีเดมุสมาโอ้เจียมป่าเรนอ่ะเจียมมาโฮมาเป็นป่าเมืองอุซาป่าเราเราโอ้บาลูยาเลยดีละโอ้สิบสี่เดียป่าเรพงจีโอ้ลุงเลยดีมาพงจีก็เก็บยาชีเลยเก็บยังกรอฮีเอสเซอร์ลูบีบ้าเก็บยาบาลเก็บยังเบนเดใช่เลยยาเลยใช่เลยบิดาเก็บยังเบนเดสุยเราเอสเซอร์ตัวบีเอสเซอร์ลูบีบ้าบีแกเปียงกรอหีเอเสอองลุบไปบาแกเปียงก็ใช้เลยดิตะเบี้ยก็ใช้เลยดิมยุซีอะซิบถั่วเปมยุซีใช้เลยดิแกเปียงบันดิดาดาลินะโทไล่ดิตะปีนั่นเลยเนาะอุขึ้นมาတော့ดาไม่ရှိတော့อุทีเนี่ยไม่เหลือกูดีจ้องมาတော့ไม่เอากูดีจ้องไม่เหลือไม่เอากูตะเบี้ยปาละแกเปียงกรอหีแกเปียงบันดิปีโหดิอะซิบาซีเลยဟိုမှာပါတယ်ကစွန်းလေးတွေတိုးစရာလေးတွေပါတယ်အညွန်းအညွန်းကထွေးမဥစ္စာတွေလေဟာကဲ့ပြေကရောဟီကဲ့ပြေဘန်းတွေဟာမဟုတ်လူတဲဖို့လို့ရတာမှာလေဘုန်းကြီးပြောနားလေးပါတယ်နော်အဲ့ဒါပဲလူတဲရင်သူကအကျိုးများတယ်ရဟန်းဆောင်ကလည်းအဘဲလွဲတယ်မလူတဲရင်အဘဲဆင်းသွားတယ်လေသမင်းတလုံးနဲ့အဘဲဆင်းနေလေအခုအများအပြားကတော့ဓာမျိုးတွေဆိတ်ဆုပ်ကုန်ပြီကဲ့တော့မခဲဘူးဘုန်းကြီးဝန်းကြီးချအဘုန်းကြီးတို့ဆွမ်းခဲ့တာရှိတယ်ဘာဆန်ကလေးနေဒီကိုတရားဟောပါသွားတယ်လေနေဒီမှာဟိုမှာလေးနိုင်ပြီငါးနိုင်ပြီဒီဘုရားဆွန့်လာခဲ့နေပြီအာယုံအာယုံဆိုတာဘုန်းကြီးနားလေတော့အခုအပြည့်တော့မထရားဘူးဘုန်းကြီးတို့ဘဝင်းကြီးနေနေပြောပြတာပါအခုဝါလွန်မဝါမလွန်မရှင်းအာယုံအယုံမတဲရင်ကြောက်ပြမထရားဘူးအခုအယုံဟာငါးနာရီနဲ့ငါးဆီငါးနာရီနဲ့ငါးဆီဆိုရုံနေလာတာပြောတော့နော်အယူတဲ့အဲ့ဒီရှင်မကြောက်မြင့်ထွေးရမယ်ဝါတွင်းမှာအခုဝါလွင်ပြီရတယ်ထွေးရှင်ထွေးလို့ရတယ်ဝါတွင်းဆိုရင်ပြောတာဒီလိုပဲအယုံတဲမဆွန့်ခက်ခံရတယ်အယုံမတဲပဲဆွန့်ခက်ခံရင်ဖုန်ကြီးလည်းအပဲစင်းတယ်အဲ့ဒီဆွန့်ဖုန်ကြီးတော့မဆုံးဘူးဒါကြောင့်နေတွေကိုတရားဟောသွင်းရင်ဆွန့်မဆုံးရတာများတယ်ဒါမှကဲပြပိုင်တော့ရတယ်အကဲပြဟဲ့ငါဆွန့်မဆုံးရသေးဘူးဆိုမူဒီလေးတွေပါတယ်ဝယ်ကက်ပြီးပြီဖုန်ကြီးမကဲပြမပါဘူးမဆုံးဘူးအဲ့အဲ့ဒီလိုအဲ့ဒီလိုအဲ့ဒီလိုဒါလူတဲဖို့လိုပါတယ်ဟုတ်တယ်လေမဟုတ်ဘူးလေအခုဒါမှလည်းဥပစာလုံးနေတော့ဒီကဆင်းနိုင်ကြရင်စားလို့ရပြီလုံးမနေနဲ့ဘယ်နဲ့ဆင်းနိုင်ကြစားလဲဟမ်ဆင်းနိုင်တော့အယုံတဲပြီလားမရဘူးတက္ကမစီလာတကြီးတကြီးတဲလုံးလုံးချင်းဘယ်ရှိမှသုံးရမယ်စီလားအရုံဖို့မှအယုံလာမယ်ယုံနေလေးတွေအဲ့ဒီရှိမှစားမှာဒါမှစီလာတဲလုံးတွေ့ရတော့နားလေနော်အခုဒီလိုမဟာဆင်းနာကြော်ပြီးတော့သုံးလျားပြီးရေဆုံးလူအဲ့ဒါဘယ်နဲ့ဆင်းနာကြော်ဆုံးအဲ့မအလုံးမတိုင်းရင်အဲ့ဒါဖြစ်တာပြောတော့ပါဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဒီမှာတေဘလကဥစ္စာကိုဟာအမေဟုတ်ပြီဆောင်းဘောင်းတွေ့တော့ရိုးဒီရောဆောင်းတော့အဲ့ပါလို့ဆောင်းဘောင်းအဆောင်ဘောင်းဒီအတင်းကျလာပြီးနေပြီးတော့တော်ကြီးမှာအာရှင်ဘောဘုရားရှင်ကနေပင်မှာတခါဟောပါရဲ့လေဒါလူပင်မှာတခါဟောပါရဲ့လေဟောပါကလားအဲ့တော့တပည့်တော်ရှင်ဘောဘုရားရှင်ဘောဒီနေ့အဘိဓမ္မာအခါတော်နေ့နားရည်နော်မြတ်စွာဘုရားဟာမေတော်မင်းနေသားမေတော်နေသားဖြစ်သွားတယ်လေမြတ်စွာဘုရားမွေပြီးတော့လေဟုတ်တယ်လေဟိုမှာသုတိနေသားဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်လေ nested ဖြစ်တော့အိုးမှာသူစီတာဟုတ်တယ်လေအဲ့ဒီမှာ nested ဖြစ်တော့ပြီအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကကျေစုဆဲလို့လို့ဝါဆိုလာပြင်းနီးနော်အဲ့ဒီနေပြတဲသွားတယ်အဘိဓမ္မာတရားကိုခေါ်တယ်အဲ့ဒီအဘိဓမ္မာတရားဟာဘလောက်ကြေပါသလဲအိုးအိုးဝါကြဒီမှာဆုံးနေတော့ဒီနေ့လာပြင်းနီးဆုံးနေတော့အဲ့ဒီအဘိဓမ္မာတရားကိုဟောပြီးတော့ဟိုတရားဟောပြီးတော့ဆင်းနေဆုံးလားမြတ်စွာဘုရားဒီနေ့သင်္ခါသနကိုပြီးမှာဆင်းနေဆုံးလားဒီနေ့ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်မြတ်စွာဘုရား
เตียวฮอดิเทมาเปียวเปียมาพุงนี้เมษวมมมบุตรได้ยาพวยเลยเปียวไปมั้ยดีรูดิตะคว้นมาอานันดา30เนี่ย60ตะก็เปียวเลยดีรูดิตะคว้นเปียวได้อานันดา30เนี่ย60ตะก็เมษวพยาก็ช่าร่อป้าหล่อเลยช่ารุเนี่ยเตียเนี่ย20เนี่ย60เปียดีรูดิตะคว้นเปียมันนะสตันเอ้อล่ะจังพุงนี้รู้สามาสิดิ ส่วนอนุโมทนาตะคู่มาดีกานี่เกตะคู่เราฮ้อบาเดอจิเม็ดเตตินน่ะเลยชื่อบาเดโหลติอกุเลติโหลเวว่าดวินส่งละโหมาอภิธรรมฮ้อเดเน็ดดิเน็ดดิพี่ลุงนานัยนาลูดิสิมนานัยหูหอดดิเลมะโมลุมะเตียเนมะเตียจะพูดดิเนาะลุมะอเนตยามะเนมะเตียดิเนาะอกุขณาลีเวเนมาส่งลุงละสระขณาลีเวเล ဟုတ်တယ်ဒါမဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကဒီမှာလူလေအဲ့ဒါအဟာရမွေလို့မရဘူးလေအဟာရစာရာလေးရှိမှာဆန့်ခံလေးရှိမှာနိမိတာဖရာဖန်ဆင်းပြီးတော့မြောက်ကျွတ်မှာဆန့်ခံပြီးတော့သုံးပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားသာရိပုတ္တရာကိုအကျင့်ဟောလိုက်လူကြီးမှာဟိုနေပြီမှာကြီးဟောတယ်သာရိပုတ္တရာကို အကျင့်လေးဟုတ်တယ်နော်ပြီပြီစာရိပုတ္တရာကညင်ကြည့်တယ်လေဟိုမှာလင်းလို့သားငါရဖြစ်ခဲ့တဲ့တပည့်တွေကိုမကြည့်မကြည့်ဟုတ်လိုက်အဲ့လူကြီးမှာတခါနေပြီမှာတခါဆိုရဲဟုတ်တယ်လေနေပြီမှာတော့ဆက်တက်ခေါ်တယ်လေလူကြီးမှာမြတ်စွာဘုရားဆွံ့ခံကြောင်းရင်ဆင်းစောလုံးရင်စာရိပုတ္တရာကိုအကျင့်လေးခေါ်လိုက်တယ်ငါဒီလောက်တည်းဒီနေ့ဒီလောက်ပြီးဟောခဲ့တယ်ဆိုတော့စာရိပုတ္တရာကတပည့်တွေကို မကြည့်မကြည့်ငါ့ရာကိုပို့ချလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီဝါဒွင်းသုံးလာလေကုံရောအဘိဓမ္မာလေပြီရောမြတ်စွာဘုရားနေပြေကဇုံတန်သုံးဆွေနဲ့ကြွားလာလို့ပြောရတယ်နော်သင်္ခါရနှုတ်ကိုပြောစင်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကိုပါခေါ်လေအဘိဓမ္မာအခါရောနေရှင်းတယ်နော်အဲ့ဒါတော့ပြီပြီနော်ထဲမေးလေမိမိရယ် သီလသမာဓိပညာနှောပိစုံတော်မူသောရှောင်ဘရာကိုတပည့်တော်ရိုသေးစွာဥပ္ပတ်ရှိကိုကတော်ပါဗျာတိတသာမောသာမွင်ပြီးကေဘေတော်တော်တည်ရှိမှာပိစောဝကီငါဝူထေကတပပါပါတယ်လို့တပည့်တော်ကတိရပါဗျာယောနဲ့ဖရာဖိုက်စုဖရာဖိုက်ဘုစုကိုသီလို့အစောစီတေကပေါ့တော်သေးကိုထောပြီးကေမဲဆိုဗျာသာ29နိုင်မှာတော်ထောလာဘုစုကို တိရသာမောသနစေကိုလိုက်မှာတောထောလာဖို့ဆိုကိုအရှင်ကိုစောင်းပြီးကြီးဥစ္စာတုကိုဆွဲပြီးကြီးစောင်းနေခဲ့ပါဗျာစောင်းရောစောင်းရောသူတို့ငါးပါးဆုံးပါဗျာရင်ငါးပါးကတိရသာမောသလောင်းနဲ့တွေးပြီးကြီးဤကေဖရာဖိုက်ဖို့ဆိုပြီးစောင်းနေခဲ့ပါဟဲ့နောက်ပိုင်းရှောင်ဖရာရှောင်ဆိုဖရာရွာလောင်းဆိုအစာစားလာခါသူတို့တီးထားတွေသူတို့တော်ထားတွေပြေတော်တော်သူတို့မယုံဘေးဖရာနဲ့လဲခွေရပါဗျာဒါကောင်လဲခွေရပါလေဆိုကြ
Ari dia mah Buddha baca dari lunch orang ini. Hode, oh pinjau lagi ngau gak kue nanya le. Oh, pukul le, mau pialam mula le no, pialam mula lo, oh bini pinya sini, mau, ari pialam mah parmi pungye, macam ni dia bay. Nalai mana lo, tu ken loke le parmi pungye, macam ni dia bay. Song sin bado, lekanan. ชิสิโดลักษณะโรจีนี่ต้องเสนอไปแล้วอันนี้ลักษณะโรปาร์เดปุกุฮะปุ่งนาเดียวโฮเบริมาสิโมยินเสจามิโมยินพยาในนี้เนาะในนี้เนาะอันนี้ลักษณะไปยินโนโมยินเสจามิโนโมยินพยาพิเมนมิวอะไรจังดิบินปัญญาสิริกันนักคู่เบทองเลยเสจามิโมพยาพิเม กวนเดียร์ตบาร์เรเดียวกันก็พยายามเอกันใช่ไหมตัวเล็กขนาดจีรัยดีเลยเอ้าบอกพออยู่มือเลื่อมตอนนั้นเนาะกวนเดียร์เบรนด์ตัวเล็กพยายามพี่น้องมึงกูเนาะพอเบรนด์มึงอยากพูดเล็กขนาดพูดมาปีนี้จะคู่เลยพูดมาจีรัยเลยเล็กขนาดเรื่องจีรัยเลยได้ไหมตัวก็ไอ้ที่เล็กขนาดกูแทงกันเลยที่มาคู่ตัวเก่ง
ကိုယ်ဆိုကျင်ကညောင်ဖျားပြတာဘယ်လိုပြောလို့ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါအစကဘယ်တယ်နဲ့ဖျားဖြစ်မယ်ဖျားဖြစ်မယ်လို့သူယုံသွားပြီလေယုံသွားတာအကုန်လုံးဆွဲမသိဘူးသူတော်ထဲတယ်ဟင်ရပ်စာမတော့ဟိုအမျိုးမျိုးပါတာရှိတယ်လေဟိုပုံနာတွေငါရောက်တယ်ငါနောက်စားတွေကလိုက်လာတယ်သူတို့လည်းလောက်ကြတယ်ပြင်စောင်းငါ့ဦးဖြစ်တယ်လို့လာတယ်လေဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီပြင်စောင်းကငါ့ဦးပါဖျားတော်
Semangat siapa bego, macam ni ni dah dokter asliya, kini ni je, kini ni macam apa? Ada orang pinjau awak, ada orang ada kini macam ni yoga cangkang ni dulu, ada orang doka kemat dia yang ni, terus ayu, pinjau awak ingat ayu ayu le dijaya si dulu, dah ko ada kini macam ni yoga cino kore, ada orang ni semua, ah macam apa? Ah sama tunggu dia, wan ini kelo, ha? เมื่อสอบพิยาพิโลพิยานนโมมุนันโอพิยาพิเมปุโกพิโลนโมยิเสรีนี่เนี่ยว่าแต่เมื่อพิสิกาบุยพิสิมาบุยกันเลยพิยาพิเมเอกันเลยสิโลมียาวูพิยานนโมลมียาวูเอริพิยานลมียาโลพิยาเตียจีเนี่ยจีนอมเมื่อสอบพิยาจีเนี่ยเลยดูข้ามาเลยงาลาวดูข้าแข็งบีจีเมปุโกมิชิบี งาดลับดูก็แค่นี้พี่ยามยาวูดีเลนส์เองอะที่อายามีเลนส์มือกูพี่ยาตัวนั้นพี่ยาลงตัวนั้นเลนส์มือกูด้านซ้ายตัวไรเดอโอ้ตัวลีทเวนมิงลามาตัวเซนเวนซาเคเดอุซาโกสตีอาร์เดดีเลนส์เองอะมาเนเน่วิบัติน่ะเลนส์กูคุลยามีเทนพี่ยาลงพี่ลงเนาะดีตัวเวลาดีตัวนั้นเลนส์เซนเวนซาไม่จีดเลยมียาวูเลยกูแค่นั้นก็นู่นนี่นี่ไปเลย บ่รู้มาสิกูสุดที่รู้มียาวูเลยเอ้ยดังส่วนมียาสอบยาก็โอ้แค่นั้นก็นั่นนี่นี่ดำเนี่ยมียาวูแต่ส่วนแข็งบีต้องยามเนี่ยมียาสอบยาส่วนแข็งทวดอันเนี่ยหัวมาพิจารวัยงาวกัจจิทายกรรมแท้ลุทเวจีจีนาบิเล่กรรมแท้ลุทเวจีนะแต่เราจริงเราต้องพยายามมาพิบูแต่เราส่วนแข็งใจเบียพยายามมาพิโรบูหกแก้นยังยังสุดตัวละ เดี๋ยวเราตู้เป็นเรื่องมีอยู่เลยแม้ตู้เป็นเรื่องอยู่ก็ไม่เลยตู้ตู้เลี้ยงอยู่ในช่องเดียวเท่านั้นพวกกูเลยไอ้ยัยยัยตู้เป็นเรื่องสวยมีเลยตู้ยงลายจีปุ่งหน้าตู้เป็นเรื่องมีอยู่มาตู้ยงยิ่งยัดยามเลยเฮ้พี่ไอ้แก่พี่แม่ตู้ช่างแข็งสลายแต่เนี่ยยัดตู้เป็นเรื่องมีอยู่เลยไม่ยอมบุเลยตู้เป็นเรื่องมีอยู่บุเลย ตัวเองส่งส่วนบีเรเลยแต่เราส่งแข่งซาโลกรรมแทนลูกเพื่อนส่วนอากูเลดีใจไหมดูข้าแข่งรถยาจีมาเทียนจีรัลูกเลยโฮโฮโมบิโอฮึอากูเลดีใจไหมรบยาล่ะฮะดูข้าแข่งรถยาจีมาหลงมามะกงมาอะไรเรื่องสิ่งนี้มียาอยู่ไงเนี่ยจ้าบ้ามาใส่หูมียาสอบยาดูกระอาซีอาชาวเนจิโลพยาพิดามโมบุแม่ตาเอร่าบ้านเนี่ยดีอะไรแม่เนี่ยก็ฮอร์ดีอะไร จีกงเทมาหลอดเดียชินีพิษตัวลูกเดียกคนนั้นโมลิกงเทมาหลอดเดียบาลูมาลีจีกงเทมาหลอดเดียงาพยาดิดดุกข์เสียงแข็งมีดอกดุกข์ราเจียจิงเหตุอะไรดิลูกเอชินีพยากรณ์ฮอร์นาเลมนาเบียร์เราโอชินีแม่ซีมาพยาพิดาดุกข์แข็งลู ลูกเด็กก็ฮะพยาธิตรงดูข้าแค่นั้นดูเล็กแค่ไหนไม่ไม่เนี่ยฮะบลูพิบตัวบีเลยพยาธิดูข้าแค่นั้นพยาธิละมีสิมาบริบาลเลยแม่สิมาพยาธิละเอ้ยพอปีนสาวยังเอาเท้ากันเนี่ยยังสูงเบียดดูตู้เบียดเองเราตู้มีงูกรรมฐานแค่ตัวบีดูข้าแค่มาดูพยาธิมันต้องเทนอะไรเลยฉันแข็งสลายดูอาตัวตู้เอซินโฮมา ตัวบีน้าพยาพิโลพยาลาดอตุลุมยงเซมุลีมุพยาพิเมลุเปิดทัดเด็กเว้นยานอผมพยาพิโลลาบิเลตุเข้มแม่มีดอตุมยงเซมุลาฮะดีลุมอุดิบุฮะเฮ้เฮ้ผมมากรรมแทนลุเทลาบิเฮ้เอ็นยามะบัตุมะสบายเชงมากายเนี่ยดีลุลาลาดิโกดามีเมื่อสุรุมาสุยชินีเดเดโฮมาเชนซาเชนบินซา
nunggu aku dah enggak aku, aku jauh sini do, hamu ibu mina nunggu aku asal kan jual, nafsun, dia hore, majung lugu dia hore mayau no, cerita, majung lugu dia hore mayau, yungong piawa dia, hey mino ayang apa ya sih belum wen kengkila, mino jalan lugu ni kira, ha, ngau wen kengkila, mili le, ha, drama hore. Asalkan kau makan gigi, aku mah piapa tu lom kena dah. Si nani ni dah malah, orang. Mayung ciri pokoko ya holom ya aku. Nale no, oh biri minyak tu, tu lom biri minyak sura di boh lekan aku cira wa. Nale no, mesra cira wa. Daga parmin punya mesra le, lekan aku pion le no. Daga mesra berdua, kencang le, kencang mesra boleh. Si biri nampi lom le, erah mesra. Kami jauh sini, biar pun saya kami jauh dalam. Adik-adik kau ni jangan kusuk biar ini semua junaji. Nale no, era we, ha, mema, kami tak mew. Hari mati pun macam yang kamu, mati pun tangga le. Kira tu utai kiko bayi sampra, di lana penyak, kuku tu kuku jisu pun sampra berong. Ode. Silane, binya, tu mera, mana? Jisu bibu awo, sembia bawa. Ada daya si dia tu. Zanuzo ni puna lam tu korak, piha korak si dia le. Silane, binya. Oh puna dia kah, oh beri binya kah tenji dia, beri binya miasung miao miasung di lola le. Oh dia puna dia kah miao tu kah miasung no. Sekunde sen, miao kunde sen, kalau sen sen bila lah. Abuweda binya teta, doga binya si, eh lola dah. Pejaga tak khusyin, tak khusyin sholat deh. Eh beri binya mati di dalam, ya bahasa deh. Nasun silane binya mati jaya. Sholom ya abuweda. Luma luma, sila, sila suruh khusyin, binya suruh aman sila. Di nuku sholom ya abu. Nale no, di nuku sholom ya abu. Oh, beri punya macam ini lah de, mewu macam ini lah de. Naya dah bela oh, mewu macam ini lah de. Mau buat apa sahaja nama wen ada serong zaliu pare, simin zaliu pare. Naya dah bela oh, dah mesti mewu ni macam bu, sila lemari, ubali setadi. Oh, sahaja wen min zaliu sihku yari le, tu dia ini le, era ni le bulu le no, era jom sila ni. Inya, nak kuno? Ya sholom ya rabu no. Era aku biasa piaga ubu ma pira sih. Silane pinya ha, apian pian lelal ma. Letupe go sih de, sih de pe go sih. Sila sih de bokole pinya tu de lah. Pinya sih de bokole sila lumbal. Masa dia pinya tau. Mok, piap piap mengunci. Di yau ne cangju go sila je. Oh, neta, bayne, tom lima ribu, cangsau, cuci cuci, bama di bimbi, kai di pinjai siri buku, kai di bama mau dia masalah akan dua, sila culam lah. Pinjai cang sila lumbur dua lah. Naya lebel oh, ha? Aku yang itu asyik sumya ni uban yang cokan itu orang gue, thulah kan lo, balu dah le. Fasila bapa ni zaman lama ni lepas la, fungsi tu sih mami aku era, tu mula pin macam ni, macam si de, oh masih de yogi de yang na era, ha? Tu mian ubah ni, fikir ni fungsi kau ni, kau ni selesai de tau lo, ah, tak kahre, salong de tau lo DVD cilo, ah, jeda siapa ni? Dala binya, binya si di dalam lama, tu mian kau neta ubah ni fikir, tu apa yang ni? Binya si de pokok di dalam lama. Neta kan lagi balu mana? Baru saya bunyi culem ni. Hari no sila kat pinjau, pinjau kat sila kat tengah ni. Pian ni ni. Sila sih le sih fusion video pinjau kat dua dia ni. Nale no sila ni dah showzim video pinjau pun tau. Pian ni ni. Kucing kau ni apa? Asinnya siapa? Nale lagi ada oh, balap ni weda pinjau dia pun deh. Balap ni TV ni kat dalam ya bukan? Di masih lah faham ni belum lama. TV ni kat dalam leh malay. Eka mah bandingan leh cuma gue solai kan lo nyasun salo ECC TV baru mah.
Punya nanti no, agama banyak ke masa nanti lama ni ni, tu sila ni, siapa ngui makannya semua makannya, nyasu masa nanti masa ni, tu sila, ni sila lama ni le, pinjaga tu dia lah, pinjaga si le pukul kali, dalam neta kena jili, beri semua, pada sila jualan le, nyasu dia dalam bahasa tu mula, bahasa lo bahasa mula, di ngui makannya lo bahasa mula, pinjaga si ngui makannya, pinjaga ngui ni macam jualan u. อาศัยหูตาจ้องๆแล้วไม่จุแล้วพุ่นล่ะตอดแล้วมั้ยตอดแล้วมั้ยปกปิดอาศัยหูตาจ้องๆแล้ววินิจไม่จุแล้วกูก็เลยอ่ะนะปุถุชนสุลาตอดแล้วลงมาไม่ได้นะกูก็ผิดๆผิดๆผิดๆบ่รู้ผิดๆบ่รู้ผิดๆเลยล่ะฮะศีลมันลงกูกูก็สุลากันโลกวนซาโลสะเล้ซาโลอ้าญาณนี่ซาเล้ซาโลด่าล่ะผิดๆไอ้ด่าล่ะผิดๆดาสติถาเปล่าได้มั้ยเนี่ยเราเปล่าล่ะ ศีลเนี่ยปัญญาโหเสียจ้อมมั้ยปัญญาเนี่ยอะไรปิณคุเบชอชอเสียไม่ใช่ปูตัวก็ปัญญาศีลเนี่ยปกติแล้วศีลลงละเนี่ยศีลศีลเนี่ยปกติแล้วปัญญาตัวเดียวละดิดินคุเปลี่ยนตัวมาตัวก็วิสาเนี่ยสรณะแม้แต่กองมาชีเท่าเนี่ยต้องบ่แม้เมียสิบ่แม้ธรรมะอวิเปลี่ยนแล้วยังมาได้เลยเนาะชีเราต้องบ่แม้เมียสิบ่แล้วไม่เอา เชื่อเราดอกมาเรียนมีสิมีเลยไม่เอาเมียสิกาวิจารปิญญาเชื่อเราเนี่ยต้องว่าสรณะสีละแต่เราสุดนั่นเลยไหมเนาะแต่เราสุดพี่วินเนาะนักมาเตี้ยวเลยฮะเอ้เอาพี่ได้เว้ยแต่เป็นเลสเซียเท่ามาโมบิชิโกบาร์เลยใช่ไหมเดี๋ยวชูเมดิสุราแค่ท่าอาชีพเนี่ยตีลูกสุราบาร์เลยใช่ไหม แค่ว่ามาชี้เนี่ยเราเบ็ดยาเรื่อยไปเลยใช่ไหมนับเป็นเงี้ยสุราก็บาเลยเงี้ยนับเป็นโลติยาเมสุราก็เลยใช่ไหมฮะจะไปบ้านเดี๋ยวไปดูยุติจอชาวเต็งเอ๋บาเลยใช่ไหมแค่ท่าอาชีเงี้ยสิได้วิปัสสนาสมัยยุคสมัยแค่ท่าอาชีเงี้ยอาชีเนี่ยสิกายาเมสุราเลยเจ้าผู้เดียวคงจะบอกเลยเนาะอาชีเนี่ยอาชีเนี่ยกายาเมสุราเลยเนาะ อสิกะแข่งท่าอสิกะเนี่ยแข่งท่าอสิเนี่ยแข่งท่าบาลีลาวเมย์พี่เราลุยลุยลิลิพี่เราหนูดูแข่งท่าบาลีเมย์อุเมย์เฮ้ยฮู้ดิลิแข่งท่าสุระอสุแข่งท่าสุระบาอสุฮะเอร่าโกรูปะแข่งท่าโยสุ เวรณาขันธาเวรณาสุสัญญาขันธาเมตตาเรอสุสังขารขันธาสิสอบอยู่ลงเดอสุวิญญาณขันธาสีเดอสุสุปะเอราลิลิสยารอกะลิลิงาเลสีราเดอสุงาดังงายะขันธีอสุงาเนงายะขันธางาบาขันธาขันธางาบา ดิขันธ์งับก็เปล่าเลยถ้าขันธ์ไปเลยดีดีก็เลยแล้วขันธ์ยุ่งขันธ์ไปเลยที่มันแน่ขันธ์ไปเลยดีเปล่าถ้าบ้ามายุ่งเนาะขันธ์มันดีบุเป็นขันธ์ขันธ์ว่าเลยสุนะได้ยุ่งไม่เลยดียุ่งไม่เลยได้ยุ่งขันธ์มันฟื้นดีบุที่มาขันธ์ได้ยุ่งเอาดีเนาะได้ยุ่งรู้ข้อเดียวเลยได้ขันธ์ฟื้นมันได้สิยุ่งเนาะ เสตระดีมาอยู่เนาะที่พิสูจน์มาเนาะพบเห็นเลยเส้นนี้เป็นยังไงเนี่ยอาทิตย์บัวมียงมียาสวาเลดีดันพิเคบีเส้นนี้เป็นยังไงนามาเป็นยังไงตาคุยละอนาคตพิลามิสุยเลดีโลยงโยเวอาทิตย์พิสูจน์มาดาสุสังคุสุไลดาขันธา เนี่ยนั่นสุไรกะอาทิตย์มาเลยดีได้ไหมพิสูจน์ไปมาเลยดีอนาคตมาเลยดีได้ไหมไก่อนาคตมาลูกพี่แม่เนี่ยพี่แม่ลูกมาสิ่งนี้ไปดีเนาะดีเราลูกพี่แม่เราเสียไหมเนาะแต่แข่งทางเนี่ยอุศรอะไรเปล่าล่ะฮะพี่แม่มาสิ่งนี้ไปดีเลยก็ดีบ้าสุดเลยแม่เนี่ยพี่แม่เราไม่ไม่สิ่งอื่นเลยฮะ ดาวิเมสุยงเนี่ยปรมัตถ์ก็ตะกี้ก็สิ่งนี้โอ้ดีเรายงเนี่ยเราบอกเลย
Bisuman bawa bos lo, nak yang mana jam bawa beli, jam bawa. Nanti no, ati bisuman anak yang tunggu dulu. Isi dah, di mana? Isi dah faham. Bahi dah aku ni dia. Aku ni dia. Aku ni yang. Isi dah, bahi dah. Beri hujah tu beli, ngah hujah tu no. Ati bisuman anak yang Isi dah, dah kenanya aku bilang dah, di kue kue leh yoyo mama cia bilang aku, yoyo ada mula mula, di, yoyo mama cia ni tu kenanya aku silo tin lah, ha, dia sama loko mba, kenanya aku suin, sih, nang aku kenanya, pernah aku kenanya aku leh lah, kenanya aku sudah mula, Isi dah baik dia, aku nunggu dia, boleh no. All are regards to Kuma, Janet, you. Huh? Sentigate Dure. He never been in there. How did he? Sit the Razi. Sit the Munez Sutta. Can I know? You must sit the Mio. Wait an hour, sit the Mio. How did not? Zinyama, sit the Mio. Sinkara ma siddha miyo, vinyya ma, adi siddha miyo go khanta lo khore. Naila, dikoma hogu, siddha miyo, nyethi ma. Adi nage piusu bhaen isida vila ola, gato kuma hinya brinya zanti ke dure. Oh, dilo su, dilo yogde ha. Dijan, akonu yogde ve, nyethi ma, sung phyashya shara goma khanta nyya lo khore. Asu, ngakhu. Aku, mian pun dia sama lakukan macam je lah. Eh, kenang apa bawa le? Ah, yang ini nasi nasi ngarang ini kenang apa bawa? Lili lili aja. Eh, dah kenang apa mau bu? Ngapa kenang? Hmm? Ngaku gua sudah dah le. Yang ini nak kenang, lo yang ini nasi nasi ngarang tu ngaku mana? Ngaku gua sudah dah tu ah. Nai lah biar aku. Aku ngaku gua sudah dah lah. Asu ngaku lah. Nak ku biarlah dalam lewu, nak ku dia biarlah dalam lewu, ha? Mau jauh dari nasi nasi kaya, wujudnya sekarang ngaku sudah ada. Umnya saya biar pada ngaku asula asunga kula, benar ngaku sudah itu jauh saja ada. Ha? Kena ngapa sih dulu baju mule? Eh jauh dari nasi nasi kaya, wujudnya kena ngapa boh? Bahkan apa tu? Bukan, jauh sedemikian. Wira, mana nak umah biar umeh, nali on. Tiang siang ngasong tu si. Dah guna ngabiat dulu, yo wira nasi nasi kalau awunya zura ngasong tu si. Nali no, aku ngasong tu si mau bu. Tiang siang set siang si set hari asi ngasi, nali belaji, nali belaji. Terus ini dah dah le. Tiang siang set siang si set hari asi Ngazi, ngasong tu si mabu. Kenanya apa sahaja biar lah. Yau sih demi yau sih dah biar lah. Pisih ni ni apa pisih ni? Kau nu yau ber, tu ka. Kenapa? Asih, nyer. Naya lah biar lah. Oh, dah mana nyer? Kenanya apa kau dah? Oh, yau yau mau saji ni biar lah siapa. Aku kenanya apa? Eh, do kenanya apa? Sudah biar. Baju, yau yau mau dia buat dia sih. Dalam kenanya, ha? Dalam kenal dia, damiola. Payah awak macam damiola, bukan kenal zura. Sederah dia, ngamio. Tiang seder tiang si ngazi. Adi lo, akong lo, stay naga biasa pun. Isi dapat dah all lari katukum. Oh, jauh le di naya macam, nasukum. Anisa he, soye, akong lo balo. Dama kenanya, anisa he, soye. Hey, isi dama anisa soye, berheja, duduk be. Di mana pisupan yoga aneka soal, ada yang mana di dalamnya, naupun yang le di dalam, dah apa yang akan anda, naik lagi lor, naik lagi mana, mana, toro lini lah, ha, di siapa bilai di mana pisupan le di ada silung lah, di pisupan mana di dalam siapa yang mana di dalamnya, aneka apa, anak yang jalan ini di dalamnya, esok dah mana di dalam siapa yang dah mana, hmm? Aku tu tiada sama lagi macam dulu, mau berdua. Hei, kenapa saya ini? Apa yang susah malu buha?
Dah kena nyawa si masuk mesir dah. Asyik kena dong bapak ibu. Kan dah si nyawa si so. Pioro lui lui lui. Ha? Si dia terlui. Ha? Kan dah si nyawa si so. Dilo kan dah si so lah dilo. Asyik ngaku ni si ni dah. Yau sedemyo. Wedena sedemyo. Zinyah sedemyo. Zinkara sedemyo. Winyah sedemyo ni. Sedemyo sedemyo si. Asyik ngazu su ni lah. Era kau nyenyak awalnya, ada yuk di dalamnya, anak ayuk di dalamnya, aisyah di dalamnya tu berhenti alat dia, baik semua jenis yang mulu, penyakit tu je, penyakit ada mana semua dah ber, pion era tu, oh, tamah pintu pinci, ura sokong pun pion lah, awak tamah juga tu aku saji lagi, kahri le, ha, jadi aku nak kuasa mula, macam mana? Mau temanya salib beli, ha? Aku nak fusa mula. Temanya kah? Oh, tebelum temanya kah? Temanya lama lah beli. Oh, letu kodu, wibadana sama dengan datu ini rawat ibu jua. Asuri lah, kodu sama dengan asu semua wibadana loka mah, ha? Asu semua kodu sama dengan wibadana sama loka mah. Ni yang udah rumah ibu. Jauh kau salib je kah deh. Nya ni senjut lah. Di tempat yang jua aku nak kah. Kadi di sahaja bino, kah ni bino. Naut ni ni amat tempat yang tu la de. Masa di puno, kah de sudah sini de. Punjul ni la. Sebab rupa ni senkaya di na, doa kaya di na, neta asrama kita. Sebab. Okey lah. Ati naga bisu main sida bida allari kata kuma hina panina tanti ge dure sabhan rupa ane sangkaya thina dukhan ane ta atra ke darasna matna kana nyau si shubu bila dilo shubu bila malwe bu pyo ara da ka wa de uwa o apon ya be she pi lo zon ni ya di kana sai ji lai kana nyau de u de e de da kana nyau Benda kena nyawu leh lah. Tapi awak dah dah kena nyawu mahu. Udah era saji ni nak kena nyawu sih deh. Benda nak kena nyawu leh. Ha? Aku lulus ni apa kena nyawu? Tolong kalau di dalam dah dah kena kunci ni turun dia lah. Naya lebih lah. Oh, pion lulus dah pion ni ada. Siapa dong mulu? Belu kena nyawu di lembut ibu loga. Oh, kejika di lo. Kepion lah bilik. Kepion lah. Miao miao pihah hot dia deh. Oh, jang bian lo. Kena dulu kena nyawa dah dikena. Jauh ni dah kena nyawa ni betul mah. Mesti pun dia beli aku. Ha? Aku kena nyawa sahaja. Mesti pun jadi diem lah. Bahaya dah le. Esok nama di dalam tu bahaya nama di dalam lah. Ha? Di mana ni sahaja aku ni sahaja beli. Zaman lupa. Ni sahaja kaya dina. Zaman beri dina. Bibi. Benar haji. Belole. Ya bila. Shubut ya bila. Kena asyik. Ya, itu sih rupa sami bi ni mizdi. Benih ama kalau ni aku, aku ni juga di dalam. Neta mama na bedo hadmi na bedo atadi ya thabu dah sama punya ya datapan rupa sami bi ni mizdi. Wedna sami bi ni mizdi. Yo wedna sih nyasing kaya tak kuma ama kalau ni aku. Itu aku ho mahu. Ngene api ne umah biade, ngele dekong asal syabu lade, yang si dia pada konut baham sibu, hokai mana lagi dia tu baham sibu, dikai mana lagi dia baham sibu, dikai mana syaji bang, di bengat tap yang bang, aku ni dulu ber, tapi naga tu semua kalau semua yang nanti lade ni se, bermasuk sekarang ni biar, dah ni mahu piana, ada, nali no, dah ber. Anak mewulah, eh, aku tak kau mewah. Tapi mesyuarat pun bila sih dia, kan dah ngawa yudaya ni dia, asing pipi piane wara sih dia, yudaya ni dia pemain pitalu, pipi ha, penye pipa sih dia, eri penye dia dia, anissa duka aneta sura lekna tinlu ya badala sih dia ramu bah sih dia. Yang ni asing sura, si peramai tua, nadi zodowia,
di bahasa lau ya, mana? Nih itu lau ya, barai, ni, oh, ni aja lo. Di bahasa lau ya, si me aja lo. Apa si le itu di, yang ni nampak di dalam, kan dah sih, di dalam tuan ya. Okey no, tak si dia tu ba. Ami dan tu, si ka asal tholai, dah, yang ni nampak permai, tanya. Okey no. So yang ni dia permai dia malah kena nampu barai. Sebahawa lekana, samanya lekana. Sebahawa lekana aku cii bila dah yuci bala. Dima, risau aku dima. Desi ni sabi ni ari. Aku sebahawa lekana. Pengkali deh, tadi deh, bila faham yang tu, jilo ha, dah yuci bala. No, ya aku ni panca sila ame. Aku nak biok itu lo. Ari, siapa biasi deh, samanya lekana. Hari no, lekana nampu pare, mesra, yuma nampu pare. Sabawa lekana aga kubang mesra, samanya aga lekana aga amya sain mesra. Nehmali pare, adi, wibadan asyur esu samanya lekana asyur. Kuni dajang, bodoh bodoh tinai de. Pinye ko shuma wibadan, ko senja bejap zilu. Sumya le bajo le, wibadan bajo permesu ame jo bajo le. Aku lumba ini mizirai le, wibat dengan bahasa le, permai, yomnya permai sure, punya kan ini senja bejap dulu, pinya ko semua wibat dengan siapa lagi? Bajang dulu biar, wibat dengan sural lekhan lupa ni sana, macam mana sabitan itu ame, sama thas sural arum lupa ni sana, sama thas ayung masai thara, okey no, di Wibadana ka, ho masamnya lekana, nisa duka neta sura samnya lekana masai thara. Ira ko arumudupan nisa naga samatha, lekhanupan nisa naga wibadana. Adi lekana ka pinye, yau nenga perme, nali no, di yau nenga perme, di yau nenga cuman pia nede, ho ma ubeh tipe nisa duka neta ka pinye. Adi lekana pinye ko. Jom nalar objek umeh. Anisa lekana, Anisa nubezi, doka lekana, doka nubezi, Aneta lekana, Aneta nubezi. Dah sisi objek ada, tapi ni asin itu. Di mana jom ni napa Anisa, jom ni napa doka, jom ni napa Aneta, baca nuzul mana lekana apa? Udah biar beli beli ni tu lari le, Anisa tadi bade, cipta ni Anisa dah mami tadi, ada lekana. Jom ni napa Anisa. Bajang ni salah biar dia lekan apa ni lo, lekan apa ni apa ni lo, ni salah nupe di, memi bala, dah, era jang, wibasana ye ayung ha balai si lekan apa, ni salah, tu eri lekan na ha, yau nengah aluan mau puno, yau nengah pahjalan, era nak pinya sendiri nak hubi orang me, lady siaroi di puni ma bapa lagi dah. Tak dah yang cari sih mah, dah orang apa permai ko bayar yang biar aje. Nale unatau, wibadana tu lekan apa ni orang ibu bila ni sa doka ni ada zore, nasi tak dah yang cari sih mah, eri lekan apa ni orang zore ni apa permai ko cang aja. Baca ni tu permai ni kelo eri wibadana lekan agam bahu le, tak terasi sih dah, dan terung terung nale boleh melibu, dan tapi ni sih mah nale mah terung terung nale boleh melibu raga, nale no. Lekan apa ni aku zona suwe me, tadahyung jalur ada pinjai net tadahyung jalur me aku lekan ane. Baru mana salah. Nale lahun jalur aku, sudah lekan apa ni aku sudah, tadahyung jalur ada, juga yang macam salah. Aku ni dulu me. Wibadan aku sudah ada lekan apa ni aku sudah ada, lekan apa ni aku ada yang ni nale mau buli, macam zrale, zrale sudah permai mau bu. Pinya, kan zirah sura begat sura dari yukat sura. Nale no, zirah permai mau bu. Nale no pinya di yukat permai. Oleh ure sura permai mau bu le. Pinya di yukat permai. Yuk, eri ure lekan aku mimi doh. Dah yuk ye pilih, neh ye pilih, pikul jila. Apa yang kapinya le? Di yuk nengah permai le. Nale melarum diu.
တော်တော်စစ်စစ်တာဒါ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 ဝိပဿနာရိစတဲ့မှာမဟုတ်ဘူးစာပေမှာဓာတ်ရိုက်ရှိတယ်အဲ့ဒါဒါအတိအကျကိုပြောနေတာဟုတ်ဒါပရမေကဒီမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ပရမေကဒီမှာလက္ခဏာကထွန်းပြနေတယ်ဖြစ်ပေါ်တယ်ပျက်စီးတယ်ဥပ္ပဲစင်္ခရာလက္ခဏာလေဒီယုံနဲ့ငါစင်္ခရာစင်္ခရာပါကြောင်းစီဥပ္ပဲထီမင်းလက္ခဏာပါတယ်ဒီမှာနားလည်နော်ဥပ္ပဲထီမင်းပါတယ်သူကလက္ခဏာနဲ့လာရလက္ခဏာကမဲသားလက္ခဏာနာမပညာတိဂတိကံစာပေကလက္ခဏာပညာပါလေပရမေမဟုတ်ဘူးရဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာလက္ခဏာပညာပေါ်မှာအာယုံစိုက်ထတာအာယုံစိုက်ထပေမဲ့ဒီလက္ခဏာကယုတ်ကထွက်တာနံကထွက်တာဆိုတော့အဲ့ဒီလက္ခဏာပညာကိုကျင်းယုံနံပရမေကိုမုံလာရမှာအဲ့ဒါထင်ရှားအောင်ပြောင်းမယ်ဒါစဘိညာပကတော့တော်သေးတယ်ဘုန်းကြီးတို့စာဖုန်ကြီးတို့စာပေကရေပဲမွန်အောင်လုပ်ထားတာဟာဖုန်ကြီးတို့စာပေဆိုရဲရေပဲမွန်အောင်လုပ်ထားတာယဟန်တပါသပိတ်ကွေသွားတယ်ကဲပြခေါ်တယ်ဟေးငါသပိတ်ကွေသွားအဲ့ဒီမြေသပိတ်တည်းလေဘုရားလက်ထက်ကဟေးငါသပိတ်တုန်းကဲပြပြောင်းဆိုင်ရောက်သွားတယ်ဟာဖုန်ပြီးတော့မေ့မြက်ပြီးတော့ဆိုယဟန်လို့ရှင်တာဗောဟေးကဲပြကြီးဒီသပိတ်မေ့မြက်ပြီးတော့ငါကဲပြပြောင်းဟိုကဲပြကြီးကသပိတ်လိုလာတယ်ဖုန်ကြီးသပိတ်ကြိုက်တယ်နော်သပိတ်ကြည့်တယ်ခလေကပေါ့စုံမပေါ့ဟင်ခလေးကသပိတ်ကပေါမဟုတ်ဘူးနော်အပေါဟောသပိတ်နားလည်မလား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 ဟမ်သပိတ်ကပေါမဟုတ်ဘူးနော်မသပိတ်ရှိတော့ပေါပါတာနော်ဒါပေမဲ့အပေါဟောသပိတ်မဟုတ်ဘူးနော်သပိတ်အပြည့်လေသူလေဒီအပေါရှိလို့သပိတ်ကိုမလို့ရှင်တာနားလည်တယ်ဗျာဟိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာဆိုတာအပေါက်လို့ပရမေမဟုတ်ဘူးယုံနဲ့ပရမေမဟုတ်ဘူးပရမေမှာပါတဲ့ယုံနဲ့ပရမေမှာပါတဲ့အပြစ်သုံးမျိုးအနိစ္စဒုက္ခအဲ့ဒီအပြစ်ကြီးပြီးတော့ယုံနဲ့ကြီးကအဆိုးကြီးပဲယုံနဲ့မုန်းလာနားလေလာပြောတာဟိုအဲ့ဒါကြောင့်ဝိပဿနာဆိုတာလက္ခဏာပညာကိုရှုတာလက္ခဏာပညာကိုရှုပေမဲ့အဲ့ဒီအပေါက်ကသဘိနဲ့ကင်းလို့မဟုတ်ဘူးနားလေလားအဲ့ဒီအပေါက်ကိုမြင်လို့သဘိတ်ကိုမလို့ရှင်တာအပေါက်မရှိရင်လို့ရှင်ဦးမယ်အနေစာဒုက္ခအနတ္တဆိုတဲ့လက္ခဏာပညာသုံးမျိုးပါနေလို့ဟာယုတ်ကြီးကအဆိုးကြီးဘာမှအဆုံးမကြပြီးဒီယုတ်ကိုမလို့ရှင်ရမှာအဲ့ဒါရင်ရူပသမင်းပြီးနိမိတ်ဒီဟာဒါဆိုတခုပြောအောင်မယ်နောက်မိုးဖွေးတဲ့စိတ်ဆိုးအောင်မိုးဖွေးတဲ့စိတ်ဆိုးနည်းနည်းပြောကြည့်ဦးမယ်နော်မိုးဖွေးမှလာတယ်လေဖြစ်ဖြစ်မင်းဖြစ်ဖြစ်မုံဒါသရုပ်ဖွေးလာတာပါဒါမဲ့ဝိညာဉ်ဆရာဖွေးစိတ်ခွန်မို့ပြဖွေးကိုဆုံးဖြတ်တော့တာမျိုးမရဘူးသူတို့ကဆုံးဖြတ်တယ်ယုံနဲ့မြင်ယုံနဲ့မုံယုံနဲ့ဆုံးတော့နိမ့်မှန်ရအောင်ဆိုမှထေရဝါဒစာပင်နဲ့ကြိုက်ပါရဲ့ချစ်ပြကလက္ခဏာကပြင်းရဲ့လေပြင်းရဲ့မုံလို့ရမလားမို့လေလက္ခဏာပြင်းရဲ့မုံလို့ရမလားချစ်ပြမုံလို့နိမ့်မှန်မရဘူးဖြစ်ပြလက္ခဏာပါရှိတဲ့ယုံနယ်မှုရမှာဒါမှရူပသမီးပြီးနိမိတ္တိဝေဒနာသမီးပြီးနိမိတ္တိစဉ္ညာသုခန္ဓာတစ်ပါးတစ်ပါးစီကိုညီငွေလာမှာအခုဟိုမိုးဘဲကပါပဲလေဖြစ်ပြမြင်ဖြစ်ပြမုံဖြစ်ပြဆုံးတော့နိမ့်မှန်ရအခုလွေးကုန်လိမ့်မယ်အပြောလွင့်ရင်စီလွေးရစီလွေးရလှုပ်လွေးတယ်ဒါမို့ကိုယဟန္တာဆိုအဲတာရှင်နဲ့တာကြတော့မတန်းနိုင်ဘူးလားဟုတ်တယ်လေတက္ကမတွေတာရှင်တာမတာရှင်ဘုန်းကြီးနဲ့မဆိုင်ဘူးရတာကဒါမျိုးကဒါမျိုးပြောပါဘူးလေဝိနည်းဆရာဖွေးစေခွန်ကလည်းဆုံးဖြတ်တတ်တယ်လေယုံနဲ့မြင်ယုံနဲ့မုံယုံနဲ့ဆုံးတော့နိဗ္ဗာန်ဟုတ်တယ်သာမန်နဲ့ကြိုက်တယ်လေရူပသမီးပြီးနိဗ္ဗာန်ဒီလေပရမတ်ကိုမုံရမှာလေပရမတ်ကိုလည်းအလကားမုံဘူးလေဟိုကပေါက်ပါလို့သဘိတ်မုံတာလေမလူဘူးလေပြောရတာနော်ဟမ်သူမယုံနဲ့ငါပြင်းမစားလဲအနိစ္စဒုက္ခနဲ့တကလက္ခဏာအဖြစ်အတကပညာယုံနဲ့ငါပရမေပရမေရှိလို့အဲ့ဒီလက္ခဏာပညာကထွက်တာဒီမှာဇရာလေဇရာဟာပရမေမဟုတ်ဘူးလေယုံနဲ့ငါပရမေလေယုံနဲ့ပရမေရှိလို့ဇရာလုံနေတာလေနဲ့လည်းပြောတော့မလူဘူးလေတုံတုံရိပ်တာတည်းတလဲမခံနိုင်ဘူးတော့ရှိတယ်ဘုန်းကြီးတော်ဘာမှစဉ်းစားတာမဟုတ်ဘူးဖျားနာကောပဲလိုက်မယ်လို့ပြောတာနဲ့လည်းပြောတော့ဒီယုံနဲ့မမုန်းလားမှာယုံနဲ့မုံဖို့တယ်လဲဆိုမှလက္ခဏာပါတယ်လေသဘိမပေါ့စုံမပါတယ်လေအပေါ့စုံမပေါ့လို့သဘိမလို့ရှင်တာလေသူသဘိကပေါ့မဟုတ်ဘူးလေအပေါ့ကသဘိမဟုတ်ဘူးလေသဘိကပေါ့လား
Eh, yang sebaiknya perma, apauka, pinjai. Yang nengah perma, anissa duka, nela lekanaga pinjai. Hah? Eh, rasui, wibadna sudah perma, sudah pinjai, sudah sini, pinjai go sudah, pinjai semua wibadna, lekanuba nisa na, sabegalah kaji le. Kudu le, lekanaga go saji dale, lekanaga pinjai. Pinya ko saya cium, permai jom ni ko mungya mah, ha dekau jumakau malah dah ola bala, nala bala, zara launi bala, mana nale pinya beda? Permai lah dah, mana nale pinya ber? Eh pinya dekau cium, biro dah jom ni pinya dekau cium, ah diyoji suwa bala, bama di bemisi bala, bale tak kumale mami bala. Rupa zami bi, ni bi di, wirna zami bi, ni bi di, winyana zami bi, ni bi dan wiris di, wiris dan wimus di, wimus zami di, sik dan, adu hi sik dan wimus itu nolai. Sik adu wadi alibu kalau nama. Jom nama tu jom. Dah beri kalau ama. Oh ni mana mana nak dah. Sik ko adu wane kian lola ya. Lemia bibi, sik ni sian lobi. Nale no. Ni memang bunyai macam apa puno? Tiada aduh di sana. Ini aduwa dia lupa ka? Lumia bodoh tu aduwa sweater dia jom nengok biji ni lah. Bahama dia ujian. Bahad di kongsi. Bahama semua jawab. Dan di ini lekana pinya. Ini pinya ku sudah. Nalim dah. Dah so. Wibawa dan nama kursi kuna senyum itu ni lo. Mici mici. Wibawa dan nama mici. Hey jom neng. Mau wibawa dan nama bersyukur permai sudah. Tu ada yod tu dia kor, ha? Nai la, wibawa na lekan apa niya kusura, ada lekan apa niya kalau permai nak kimi pola na mugu, apa aku mina le, apa aku asal bih mugu le, era sun toro tensha le era kan? Siapa? Asyukeng apa permai, sunyeng apa pinya sunyeng, mana ibu mula siapa? Siapa bawa? Ha era, mau siapa belum hari? Shukhenga parma, shunyenga pinya. Dilo mlewa bule. Shunyeng, era mekwenga ho, biangbya yin fiti le. Hote le. Shukheng. Shukheng o biang yin, shukheng ale parma be. Shunyeng ale parma be dilo biang ba le. Shukheng a parma le. Shukheng, yongne parma. Shunyeng menga ba. Menga ba pinya la. Dawe le. Shukheng le parma. Shunyeng le permai berdua. Permai ko permai ka sudah lebih lade. Aku nak kui biola dale pun juga le. Lekan apa? Mereka shunyeng le permai ber. Mereka apa le? Mereka apa pinjai le permai la sih? Permai ber. Era jang. Ho, shukeng a permai, shunyeng a pinjai sih. Era mere usale makung lima. Dalam jom, shukeng le permai ber le. Shukeng yang ni le. Dah macam tu lekan aku shunya, beli pinya beli apa punya. Shunya ni kalau mengapa kita permai beli, okey no? Eja permai, aku belum permai ni zaman ni. Pinya kan nama apa lagi? Hei, mana itu bi? Kau kulo taru? Boda, alam siran tidak du. Amena siran tidak du.